Helo, shwmai, Ardd yma dwi a chroeso i'r ardd. Ac yn ein fideo ni heddi, ni'n mynd i ganolbwyntio ar 5 math o salad allwch chi dyfu adre i fwyta ar eich plat. Nawr, y 5 math o salad allwch chi dyfu adre sydd yn weddol syml, a peth da amdanyn nhw yw bod nhw'n chi tyfu unrhyw bryd rhwng mis Mawrth a mis Medi, yw radish neu rhyddigl, sbigoglys, egin pys, letys a shibwns. A dwi ddim yn mynd i ddangos i chi fel i hau bob un o'n hwn y fideo heddi. Os hoffech chi wybod mwy o sut i hau hade, ewch i'r fideo sut i blannu hade. Ond mae'r hade hyn i gyd yn hade allwch chi dyfu adre heb unrhyw drafferth. Fel wedys i'n yn fideo o'r blaen, os nag oes gyda chi offer gytre i arddio, peidiwch y phoeni, achos mae ddigon o bethau allwch chi ddefnyddio o amgylch y tŷ i wneud y job yn iawn. Os oes gyda chi botiau fel hyn, mae'r ein yn amlwg wedi greu ar gyfer tyfu hade, ond gallwch chi ddefnyddio tin enghraifft, rolling papur tŷ bach, neu hen bot menyn, a maen nhw'n wneud y job yn iawn o ran tyfu hade. Ond beth sy'n mor arbennig am dyfu hade salad? Wel, salad yw un o'r pethau yna ni'n i brynu'n aml yn yr ardd-farchnad, a mae'n un o'r pethau yna sy'n cael ei wastraffu'n aml hefyd, achos mae'n anodd ni fwyta fe gyd. Ond wrth dyfu hade gatre a'n bwyd ni adre, mae modd i ni leihau'r gwastraff hynny, ond hefyd sicrhau bod gyda ni gnwd ffres o salad am gyfnod hir dros gyfnod yr haf. Mae letys yn ffefryn yn ein saladau ni yng Nghymru, ac mae sawl math o letys allwn ni dyfu yn yr ardd. Dwi'n hoffi tyfu letys cut and come again, sydd yn tyfu ar ôl i chi dorri fe, mae modd i chi gynaeafu fe wedyn am gyfnod hir. Ond mae letys yn tyfu hefyd fel bresychen mewn un galon fawr, ond yn amlwg mae chi fwyta hynny'n sydyn. Un tip wrth dyfu letys yw i sicrhau bod chi'n creu bwlch rhwng hau'r hadau hunan mwyn sicrhau bod gyda chi cyflenwad hir. Felly os ewch chi adael pythownos er enghraifft rhwng tyfu'r letys, bydd gyda chi cyflenwad cyson o letys yn ystod misoedd yr haf. Mae sawl defnydd i sbigoglys neu spinach. Gallwch chi fwyta'r dail bach mewn salad yn ystod yr haf, neu ddefnyddio'r dail mawr yn ystod y gaea mewn cyrris neu mewn stiwiau. Rhyddigl wedyn, neu radish. Nawr, mae rhyddigl yn un o'r saladau hynny sy'n ychwanegu bach o grench i'ch salad chi. Mae'n dod mewn pob math o liwiau ac mae'n tyfu'n sydyn iawn hefyd. Felly, pe fyddech chi er enghraifft eisiau tynnu'r plant i'r ardd i gynnal i diddordeb nhw mewn garddio, mae rhyddigl yn un o'r pethau yn hynny sy'n gwneud hynny gan bod y planhigyn ei hunan yn tyfu'n sydyn. A'r y ffefryn oesol bob tro i fi yw'r egin pys, neu'r pys shoots. Mae rhain wedi tyfu gyda fi o bys sych yn cwpwr tegegin, ac wrth eu hau nhw, nhw'n tyfu'n blanhigion bach, mae modd i torri wedyn yn gyson am fisoedd lawer. Mae blas cnau pys gyda nhw, a mae modd i chi ddefnyddio nhw mewn saladau yn gynnar iawn yn ystod misoedd yr haf. Mae shibwns yn gnwd gwych i dyfu yn yr ardd. Shibwns yw'n enw i, ond falle bod chi'n galw nhw'n spring onions. Ond un o'r pethau sydd yn dda iawn am shibwns yw bod nhw'n chi tyfu dros gyfnod hir o amser. Felly, bod chi'n eu plannu nhw nawr, byddwn nhw gyda chi yn misoedd y gia hefyd. Felly, gallwch chi gael cyflenwad ffres o shibwns am gyfnod hir, heb bod chi'n goffo poeni bod nhw'n strwywo. Felly dyna 5 o fy hoff saladau i dyfu adre yn yr ardd. A chi'n beth, gewch chi ddim byd gwech na bwyd ffres o'r ardd. A wi ffili aros i weld rhain yn tyfu. Maen nhw mor rwydd i dyfu hefyd, felly byddwn ni'n annog chi gyd i fynd ati i drial tyfu'r hadau hyn adre. Tan y tro nesaf, hwyl am y tro.